Salut à tous, zordi dan La Minute Écolo, nou pou koz lor enn eco-friendly summer. Zot konn le summer body, samem kot nou prepar nou lekor pou lete, me nou kapav fer mem zafer pou lekolozi. Par exanp, kan al piknik, anou favoriz litilizasion lasiet, fourset, kouyer, goble retilizab, e sirtou kan fini, pa bliye ramas tou dezord. Aster pou ki zot pa vinn rouz kouma enn krevet lor laplaz, pans pou servi enn lakrem soler, me enn lakrem soler eco-friendly ki a baz bann ingredian natirel ki pena okenn prodwi simik. Aster mo kone ki pe fer some, me olie ki ou servi klimatizer sak ou, ou kapav met enn bol glason devan vantilater pou ki li rafresi ler la. Ala bann ti tips ki kapav ed nou prezerv nou lanvironnman e anmemtan nou kapav enjoy nou summer. Si zot interese pou konn plis lor lekolozi, al lor sit yesnosolution.org. A biento pou enn lot Minit Ekolo.